Henri Garcin est décédé à 94 ans. Rendons hommage à cet acteur qui a joué dans de nombreux films cultes, aux côtés de stars du cinéma français. Henri Garcin, acteur franco-belge, metteur en scène et auteur de théâtre, est décédé lundi 13 juin. Pour lui rendre hommage, nous vous proposons de faire un petit tour des célèbres actrices françaises qui lui ont donné la réplique au cours de sa longue carrière. Un grand acteur franco-belge est décédé il y a quelques jours. Henri Garcin est décédé à 94 ans, dans la nuit de dimanche à lundi 13 juin. Sa filmographie impressionnante révèle des collaborations avec de nombreuses stars du cinéma français. L'acteur est devenu populaire en 1981 grâce à la série télévisée Maggie, diffusée chaque dimanche soir à la télévision française. Mais avant de révéler son talent sur le petit écran, Henri Garcin s'est exprimé sur les planches et au cinéma, dans des rôles d'anti-héros le plus souvent. C'est notamment le cas dans La vie de Château, lorsqu'il incarne le séducteur dépassé de Catherine Deneuve, ou dans La femme d'à côté, quand il joue le rôle du mari trompé. On l'a également vu jouer un rôle de gangster aux côtés de Mireille d'Arc dans Fleur d'oseille. Né en 1928 à Anvers, en Belgique, Henri Garcin a grandi au sein d'une famille aisée d'industriels. Il a passé son enfance à Bruxelles et doit sa vocation à son papa qui racontait ses conseils d'administration avec une verve et un humour que n'eût pas désavoué le meilleur comédien. À 20 ans, le jeune comédien arrive dans la capitale française et se forme au cours de Dulin. Par la suite, il part à l'assaut des cabarets parisiens pour présenter le sketch qu'il a écrit. C'est dans ce milieu qu'il rencontre Jacques Brel venu, lui aussi, de Belgique. Il a également fait la connaissance d'autres grands artistes parmi lesquels Barbara, Serge Gainsbourg et Georges Moustaki qui est devenu, pour lui, un véritable d'origine néerlandaise. Henri Garcin n'utilisait pas son vrai nom. En réalité, il s'appelait Anton Albert. Lorsque les journalistes évoquaient la fameuse série à succès qu'il a rendue populaire, l'acteur précisait que ce succès l'avait éloigné du cinéma. Son tout dernier rôle remonte à l'année 2020. Henri Garcin a joué dans une comédie dramatique de Louis Daudelanque. Au casting de La Saint-Famille apparaissent également Léa Drucker et Laura. Henri Garcin a joué avec Mireille d'Arc dans Fleur d'oseille. C'est en 1967 que Mireille d'Arc donne la réplique à Henri Garcin dans ce long métrage qui narre un braquage. La célèbre actrice française tenait le rôle vedette dans Fleur d'oseille. Quant à Henri, alors âgé de 41 ans, il interprétait Joe de Fréjus, à savoir, le réalisateur de ce film n'est autre que Georges Lautner, celui qui a également réalisé le célèbre Tonton Flingueur. Il donne la réplique à Catherine Deneuve dans La vie de Château. En 1966, Jean-Paul Rappeneau signe un film qui se déroule au cœur de la Seconde Guerre mondiale. Sa bande originale a été composée par Michel Legrand, musicien, compositeur et pianiste de jazz. Dans ce long métrage, Henri Garcin jouait le rôle d'un résistant prénommé Jules. Avec Fanny Ardant, Henri Garcin a joué dans La femme d'à côté. C'est à François Truffaut que l'on doit ce film sorti en 1904. Fanny Ardant et le défunt acteur ne sont pas les seuls acteurs connus à avoir joué dans ce long métrage. Gérard Depardieu est également présent. L'actrice et lui se partageaient la tête d'affiche et formaient le couple d'amants stars de ce film. Quant à Henri Garcin, il tenait le rôle de l'époux trompé de Mathilde, le personnage incarné par Fanny Ardant. Ces quelques évocations vous ont peut-être donné envie de revoir les films cultes dans lesquels Henri Garcin a tourné. Il y a de fortes chances que certaines chaînes de télévision les diffusent pour rendre hommage à ce célèbre acteur franco-belge qui a donné la réplique à de grandes stars du cinéma français. Emparez-vous du programme télé et restez en alerte pour ne pas manquer ces rediffusions qui vous offriront une occasion de savourer de vieux films qui n'ont pas pris une ride.